Kolejne kłopoty zdrowotne Huberta Hurkacza. Cytując klasyka: A już było dobrze! A już było dobrze! Nasz najlepszy tenisista rozpoczął sezon gry na trawie i wycofał się z turnieju w Hertogenbosch. Powodem są problemy z plecami, które dawały o sobie znać w meczu pierwszej rundy z Roberto Bautistą Agutem. Polak postanowił nie ryzykować i wycofał się z imprezy przed czwartkowym meczem, którego stawką był ćwierćfinał. No szkoda, co ja mam powiedzieć? Już wydawało się, że kariera Hurkacza wraca na dobre tory. Jednakże, jak widać, problemy zdrowotne wciąż ciągną się za wrocławianinem. Niestety, nie wróży to dobrze w kontekście rozstawienia w wielkoszlemowym Wimbledonie. Ale to wcale nie turniej w Londynie jest tu najważniejszy. Najważniejsze jest to, aby Hubert wreszcie mógł wrócić do pełni dyspozycji. No cóż, pozostaje nam życzyć zdrowia i liczyć na to, że kontuzja z Hertogenbosch nie okaże się bardzo poważna.